Hneev koj kub kawg, cas koj yuav siab phem ua luaj? Ua neeg nyob yuav tsum xyaum coj siab ncaj thiab me. Koj muab ntshav coj los pleev kuv qhov ncauj ua cas koj yuav hiam hais tias yog kuv haus ntshav yaj ntshav tshis no? Kuv tsis paub siab phem siab zoo, kuv tsuas paub tias yog muaj koj tsis muaj kuv xwb. Baba Booey. NANI? Nyuam laib, koj tuaj tham kuv tus ntxhais dab tsi? Ntau, koj qhov muag dig li cas? Koj tseem tuaj tham niag laib, koj saib na, saum no taub hau ib kab ntshav ntus si ntawd na. Qhov ntawd ces twb txhais tau tias lam hwj yuav tuag kiag qhov ntawd no mog. Niag nim yog no los zam fem tshaaj xwb ne. Fem tshaaj fem tshaaj, koj txiv twb muab kuv fem tshaaj nram tsev mas. Nyuam laib, koj tsis txhob tuaj tham kuv tus ntxhais na. Koj tseem tuaj ib zaug thiab mas koj qhov ntawm koj lam hwj tuag kiag saud ntag ho. Mus tsev, mus. Nco qab tsis nco qab, nag. Ces kuv txawm tias, Tus muam, es koj hais li ko koj tsis tau muaj txiv los? Nws tias, Tsis tau muaj. Kuv txawm tias, Es yog tsis tau muaj no, thov nej tus npawb xov tooj pom tau na. Thaum no mas nws ib sab tes mas tuav rawv ib lub uas pob nuag pob ntseg, ho ib lub mas tseem ntsaws rawv ntawd, ho lub xov tooj yeej tseem tham rawv. Ces kuv txawm hais li no ces nws txawm hais rau nws tus neeg hauv xov tooj hauv na, tus Hmoob Meskas ntxim li nws tham hauv, nws txawm hais tias, Es Money, es koj txhob rawm maj, cia kuv nrog lawv tham me ntsis seb li cas tso, rau qhov kuv tab tom tuaj thaug nyiaj ces kuv thaug nyiaj tag kuv mam rov qab hu koj nawb Money. Ces luag luag ces muab tua lawm. Ces nws txawm thau kiag sab pob ntseg ntawd ntxiv ces txawm rov qab hais lus rau kuv hais tias, Es aib, pas tas koj hais li cas no? Kuv tias, Kuv hais tias yog koj tsis tau muaj hluas nraug no ces thov koj tus npawb xov tooj pom laiv na ha. Nws txawm luag ntawd, Ntuj, es koj thov kuv tus npawb xov tooj no, es koj thov kuv tus npawb xov tooj ces kuv twb tsis tau hu lawm ne. Kuv txawm tias, Ab, es kuv xav tau koj tus npawb xov tooj ne. Nws txawm tias, Tsis tau, yog muab tus leb rau koj no ces muab tau kawg, tab sis muab tus npawb rau koj no ces kuv twb tsis kam, kuv muaj tib tug npawb xwb kuv tsis kam os. Hais lus tau zoo thiab luag ntxhi lawm. Hais lus tau zoo thiab luag ntxhi lawm. Ces kuv niam npawg wb xiam thaj wb txawm luag ces kuv txawm, Ub tiag lauj yom, thov txim os, thov koj tus leb xov tooj pom tau. Nws tias, Es koj yuav ua dab tsi na? Kuv txawm tias, Es kuv hu rau koj mog, es kuv tuaj xav nrog koj tham thiab, yog koj tsis muaj txiv no muab rau kuv es kuv nrog koj tham yom. Ab, kav liam os, tsis muab. Kuv tias, Ua cas ho tsis muab no? Es txawm muab los nej yeej tsis hu, tsam ib ntsis hnav nej lub xov tooj xwb, tsis muab puam chawj, tsam ib ntsis peb tos tos nej ces kav liam tsis muab. Kuv txawm tias, Muab mas, muab es kuv thiaj tau nrog koj tham, kuv pom koj zoo nkauj thiab kuv kuj nyiam koj thiab hos. No ces nws txawm tias, Ua ntawd mas, yog li ces muab koj tus rau kuv es kuv mam li hu rau koj. Ces kuv txawm muab zuj zus kuv tus rau nws. Ces nws txawm tib hu tuaj, tib hu tuaj ces kuv txawm muab xa kiag rov qab rau nws ces tiv kiag lawm, kuv tias, Ua tsaug nawb. Ces kuv nug tau nws lub npe tas lawm. Ces nws txawm thau kiag tau nyiaj ces tsheb cav nrov pleb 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 plaub ntxhees yees lawm lauj. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn, tự nhiên tôi hết hồn rồi.